Nute khempeuh Jesu min tawh zahtakna hong pia ing. Khansauna, cidamna, tate zahtakna, tusawn muhna thuphate Jesu min tawh kong pia hi. Lai Siangtho sim ni in ah, tua khit teh thungetna khat nei ni in ah, tua khit teh na tun cih tua hong pulak nuam ing. Lai Siangtho Paikhiatna lian 20 a neu 12. Paikhiatna a lian 20 a neu 20, Topa Pasian in ah Moses tungah thukham 10 a piakna ah, a neu 12na ah, Topa na Pasian in nang hong piak leitang tungah na khan a sau theih nadingin na nu na pa zahtak in. A nihna Lai Siangtho a kibang mah hi. Efesa a lian 6, Thukhun Thak ah Efesa a lian 6 a neu 2 pan 3. Nangmah in nuamsa in leitungah na nuntakna a sau theih nadingin ah na nute na pate na zahtak in ci-in thuciamna tawh kipawl a masa bel thukham ahi hi. I simkhiat Pasian kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna nei ning. Topa Pasian, Nu Ni ci-in ah Topa leitungah Khristiante tamzaw in ah ciamteh in ah kibawl a, kum khat khatvei bawlna ah tunin hun hoih nong ngahsak lungdamna kong ko uh hi. Tuni ka genkhiat ding thu le la khempeuh sathau nilhsak inla, ka muk ka kam ka aw ka lungsim ka pumpi teng zangin, min manpha le bel Jesu Khazih na min tawh kong ki-ap uh hi. Khut beng in ah tu ziahziah ni. Halleluiah. Nute hangin ah pawlpi etlawm a, nute hang innkuan nuamin, nute hangin ah inn ciah ding kingaklah hi cih nute tungah na thupitna uh kong gen nuam masa hi. Tuni in ah i pawlpi in ah nute ni nuamtaka etlawmta zat theih dinga khangnote a kipiakna zong nakpi takin ah i lungdam a, khangnote zong pahtawina lungdamna kong pia nuam lai hi cih tua a mung gen nuam ing. A tom thei dinga ka kigin ahih manin ah ka kigin danin ah hong kalsuan ding hi. Lai sim danin tawmkhat hong pai nuam ing. Hehpihna tawh na ngaisak un. Nu Ni hun ka ngah lungdam mahmah ing. Ka gen hangin kei zong a kicing hi loin a hanciam lai mah ka hi hi. Nungakte in pasal a neih ciangin nu kici a, tangvalte in zi a neih uh ciangin pa kici hi. Nu le pa kikhen thei lo a, a nih in genkhop loh phamawh hi. Zolai bu ah ka pa sangin ka nu ka it zaw hi peuh kici hi. Ken bel ka pa sangin ka nu ka maingap zaw hi ka ci hi. Khut beng ziahziah ni. Nu Ni piankhiatna hong gen dingin ka kingaihsun kei a, online panin a en thei in zong tampi ki-en thei ta hi. A kigen denden Nu Ni ahih manin a tang, a piankhiatna tangthu tawmno cik bulletin ah kong at hi. Tua a piangsak nu tanu hoih ahih mah bangin eite Nu hoihna le a thupitna kilim gen mahmah khin a, tunin tuate gen man lo ding hi ing. Nu tavuan lam gen lo leng nute kimawhsak thei zaw hi. Tua ahih manin tuni-in ah tate in nu le pa bawl ding lam kong lim gen nuam zaw hi. Thukham 10 kipiakna lakah li pen Pasian tungah sep ding hi a, gukte mihing tungah sep ding ahi hi. Pasalte in nu khat nei a, Zomi nupite in a pianna nu le a manawh a pasal nu, nu nih nei hi. Hampha zaw uh hi. Tua hamphatna uh a zang siam dingin hong theisak nuam hi. Tua pen kong laikhak ngiat hi. Zomite in puah leng sau mahmah ding ahih manin ah, nangma nu, na pianna nu le na pasal i nu pen khen kenla a kibangin bawl in, cih pen tua teng kong gen nuam hi. Nu tavuan khat kong gen nuam a, Rasha Wallace in sangsia za sangin nu khat manpha zaw hi, ci hi. Tua ahih manin tuni-in ah eite in ah Sunday school siate, sangsiate bek muang loin nute in i tate i pattah ding cih tua khat bekbek nu tavuan hong gen ing. Tua ahih manin tuni pen PLM Day hi lo ahih manin nu ni ahih manin nu pahtawina hong gen ding hi. Khatna ah, a gil sungah hong pai nu ahi hi. Ei hangin nauhaih cih maw, a duh zong ne thei lo maw, aina nauhaih ngei tengin khut lam ci leng pasal nangawn a lam ding bel kiom ta maw tuni lai-ah. Ei, Pa Tuang in lam maw taw. Haih ngei e. Lo baba dan hi maw mah zong. Tulai naupaite na theih ding uh. A pai cilten numeite khat hong hilh ning ei thusim. Pasalte a heh leh zong a suahpih lo hi te maw. Nau na haih cil a na duh masak penpen nang ne muatbuat lo ding, na pasal pia lecin na haih lian ci mawk ahi ve. Nau na haih a maw, silhthuk na duh mahmah leh tua bawl pah ding maw. Hih pen tua na bawl masak pen na pasal ciamsak se ding e. Tua leh aman tua tungtangah nau haih hong dawn thei hi ci. Tua hi ciangin ah hih pen na ciamteh un. Tua ahih manin i nu in ah a lim pen zong namsia sa hi. Ei hong pai manin nauhaih in a lim pen zong namsia sa in gilkial denin lualua a vomiting. Aina, sathau zong namsia sa ta, an sa zong duh nawn lo maw, namsia sa in, ahi zongin a khep ding khiam ngei lo in hong sepsak nu ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Kha 9 sung a gil sungah hong pai-in hong pua a, a suah ciangin a zumna, a ta a it manin a zumna teng sel loin ah hong suak hi. Tunin taten ciamteh ding hi hang. Siavuan ka hih loh hang nau suak ka mu ngei a, America zong ka mu a, nupite nau suah dan zong, a gim dan zong ka thei hi. Hih lai-ah Nu Vung hong suah in a luhung, a lu lamah Sia Tuan Pu om in ah hinpih hi kici hi. Halleluiah. Tunin kihinpih a, ahi zongin ah ei pasalte hinpih tawh pai tuan lo maw. Tua zah dongin nute in ei hong hing hi cih na nu, i nu phawk ding hi hang. A nihna ah, na tuahsiat ni bek nu hi loin na tuahphat ni nu zong ahi hi. I tuahsiat ciang i nu i pa kingai mahmah hi. Tua mah bang i tuahphat ciang kingai mahmah hi. Ahi zongin ah hih lai-ah kitelsiam lo a, i tuahphat teh a ngaih kingai kiphawkin kikhen, i khen ding, i hop ding kiphawk kha lo thei. Tua ahih manin sumlom na san teh phawk in, halleluiah. Nang guakin ne muaimuai kei in a ci nuam hi ta hi. Pa Muan Liante nungkum maw tukum, kumbul maw nungin thungetna gen in ah tax a tuatsak leh refund 10,000 val a ban a lut teh ka lungdam lua ci. Hih pen ko innkuan nek bek ding hi thei lo hi. Ka nu tuak uh dam lai, ka pi tuak uh dam lai in ah, ka pi tuak uh dam lai in ah hihte ka khen loh phamawh hi, ci-in lungdamna hong kokhia hi. Tuni-in na tuah phat ni-in nu khenkhia in, phawk in, na tuahsiat bek ciangin phawk lo ding hang a, i tuah phat ni-in hawm ding hi hang cih a nihna hong genkhia ing. Thang Ho le Lian Dote a ni-in kemin kham khi a muh ni-in, u aw, U Thang Ho aw, Lian Do in U Thang Ho aw, i ni hong pai leh bang hih ken ka hawm ding hi, ci-in ah, Thang Ho in zong i ni hong pai leh ken hih ka hawm ding hi, ci-in Zomi tangthu ah om hi. Tua pen a tangthu tawmkhat hong gen vat ding hi. Amah a nu in taisanin, a pa sihte a nu in taisan, a ni in kem a, a ni pen nu zah a a om hi. A nu thupi lo ka cihna hi lo in ah a tangthu hi. A ni in a kep teh nu zah a aman kem ahih manin ah khatvei vom man ci ni, amau unau vom man in ah, vom a mat leh a khuapihte in a theih ciangin sut a, a suh ciangin a gilpi bek pia hi. A gilpi bek a piak ciangin Pasian hehpihin vomgil sunga tagah Thang Hote unau vomgil ek a nusiat, a khuapihte a nusiat pen a nusiat khit teh vomgil sungah Pasian in thupha pia in ah hehpih huaisa a khamkhi bekbek ging sengseng ci hi. Tua khamkhi a muh ciangin phelin lungdam lua ahih manin ah tua lai-ah a lungdam ni-in, a tuah phat ni-in, a ni, a nu ding a tangah a om a ni khenkhia hi kici hi. Tuni-in Thang Ho le Lian Do in tangtang phelhawm a ci, amah unau in tangtang phelhawm in ah tua zahin a nu it hi. Tua ahih manin tuni-in ah sum na ngah teh, na tuah phat teh, na nu khenkhia in, na pa hawm in, banah koih kei in, nang no innkuan a ding bek zek kei in cih a nihna hong gen nuam ing. Thaman la lo a hong sepsak den nu ahi hi. Thaman la vet lo a hong sepsak den, hong kem den nu ahi hi. Khatvei lai-in naupang khat in ah a nu kiangah, America a naupang khat in ah kum 10 a phak ding ciangin ah a nu in na sawl zel ciangin, "Nu aw, hih inn ka puah man dingin ah thaman hong pia in, kuang ka sawp man dingin thaman hong pia in," ci-in ah a nu sawl khempeuh ci-a a nu in hong pia ning ci. Tua a piak ding ma-in ah, semsak in a piak ding ma-in a ta kiangah bang gen hiam cih leh, "Ka ta aw, na ciamteh in. Nang kong paina thaman a free. Kong kepna, kong suahna thaman a free. Kong puakna thaman a free," ci-in thaman khempeuh a pa, a nu in a ta kepna khempeuh a mawkna, a mawkna a cih ciang tua naupang a khitui luang hi ci hi. Tua ahih manin tuni-in nu le pa i nasep huh ding pen thaman kalhhuai lo a, eite hong kep hong cinna pen nu le pa in thaman ngen loin hong kem hi. A sisan hoih pen, a lina, a sisan hoih pen nunkhum tawh hong vak nu ahi hi. I suah ciangin, ei i suah ciangin, ei hangin ah, nu in ah, a selsim kuamah a lah ngam vet loh maw. A piankhiat a, a pai, a pia tua tawh a piang pah hi lo in ah, kuamah a lah ngam vet loh, ei hong it man a hong piakkhiat nunkhum kici hi. Halleluiah. Tuni nute in ah ei hangin ah maw zumna daihna tampi tak thuak hi. Tua ahih ciangin khualam hawng bang hi lai a bel zong, tua cia naunawi pia ci mai ni maw, siang naunawi pia a diang gawpa om lo in khualam bang bel amah nupi hon ahih nak le biakinn ah zong puzu kholhna ah zong naunawi pia veka khahkhia kising ngeingai maw, kimu zihziah lele. Ei lamdang ahih ciang en zong a mute zong lamdang sa lo. Ahi hi lai lamdang kisa maw. I theih ding appointment khawng pai ciangin ah naunawi pia amau kikhuh, i teng khuh cih dan. Ahi le khan om maw, nursing room khat om e. Tua ahih manin ah i nu in ah a sel sim nangawn ei hangin ah hong pia a, a nunkhum tawh a khangkhia nu ahi uh hi. Tuate i nu hi. Tua ahih manin ah lo hi lamah pen nute ta tawh kiomkhawm den in ah a tuampi khat. Lo khua lamah i nute in lo hong kuansan in ah tate gilkial a ang pan, a nawi panin ah thei hi kici hi. Ka ta a gilkial e ve maw cih thei hi ci. Hih lai-ah senior nu khempeuh in thei ding hi, lo kuan khempeuh in thei ding hi. Aw, ka ta a gilkial ta hi maw ci-in ah a an piakna a nawi panin kilang, tua zah dongin ah i nute in hong khualin i tate gilkial hong theihsak hi. Tua ahih manin tuni-in ah nu gilkial thei dingin a tate Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Nu in ah haksat ni, a gilkial ni, a dangtak ni ahi zongin ah, a dam loh ni in ah hong hopih a, huhna hong nget leh na bil pilsak in, a khuaza lo kineih kei in. Halleluiah. Halleluiah. Ei bel khat veivei cianga nute in hong ho hen ci leh zong i bilte ngong thei mahmah. I phung zong banga i zat ding hiam, hoh ken bel ci phialphial e maw. Pawlkhat bang pen ka nu ka ho loh zawh kha li bang pha in ah ci-in, pawlkhat bang a nu si-in ka ho man lo aw ci e maw. Na ho man lo zawh kha bangzah pha hia ci leng kha nih nih ci mawk e. Tua bang kammal pen Topa'n deih lo, nu le pa'n zong deih lo. A nisim bel haksa maw, kal khat khat vei bek ho lel in. Tampi zong ho kul lopi in, dam hiam, dam mah, tulai bang haksa lo maw, phung pawlkhatte tam bei lo. Nidang ko ho lai, ko kei tun cil lai bang pen 10 minute 9 maw, dollar 10. I kiho dih leh dollar 20 thun. A zang siam lote'n dam maw ci-in, dam mah ci. No bang semsem ci. A tua khawng pen khat in a masate'n dot nak leh dongsak nawn ken a kici liang hi ve aw. Maw. Hi zen nai ve. Tua ahih cianga tuni-in i nu a gilkial thei ding hi a. Nu in ah tate gilkial thei hi. Tua ahih manin tuni-in ah nute gilkial a thei dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Abraham, Pasian in na innkuanpihte nusia in paikhia in a cihte Ur khua pan paikhia a, Haran a tun Ur khua pan a paikhiat a pate a dangte in zui hi kici hi. Abraham heh lo hi. Pasian zong mawhsak lo hi. A pateek zong mawhsak lo hi. Kizuisak a Haran a tun ciang a pa'n zui zo nawn loin a pa sih dong kum 200 Haran ah a pa khoihin vakin om hi. Pasian thu mang lo hi. Pasian in zong ci tuan lo hi. Nu le pa thu umte nu le pa na khoi ding pen Topa'n deih hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in ah Ur khua pan a sap in ah a pa zong deih lo veve. A zuihsak, a pa a zuih pen Haran a tun ciang a pa'n zui zo nawn lo, a pateek in zui zo nawn lo ahih manin ah Terah, Abraham pa Terah pen Haran khua a tun ciang a pa hang bekbekin kum 200 Haran ah teng hi. Tua khit ciangin a pa si ta, a zui ding om nawn lo ahih manin pai in ah a iang Lot in zui teitei hi, zui tantan hi. Abraham pen Pasian in sam kei leh zong A pa in it, a tate in it cih kitel lai ve. Hong zui ken ci ta leh zui teitei ve. Ei bel hong zui in ci-a i cial nangawn hong kizui nuam lo ve. Tua hi ciangin ah Abraham thupha i cihcih pen tua hi mawk hi. Abraham thupha i ngah nop leh nuteek pateekte khoi dinga kem ding hi, a gilvahsak ding hi cih hong gen ing. Topa'n thupha hong pia hen. Sumkholhna beng hoih penpen in nu hi, kici hi. Nu le pa in a haksat ni-in ei gamdang a om zaw deuhte bang hong ho ciangin, pawlkhatte nu'n ho hen, pa in ho teh ci, ken sum nei lopi ci, ci kha thei hi hang, ci kei in. A haksat mahmah kei leh hong ngen khol lo hi. A cihmawh teh hong ngen hi. A kisap hong ngen hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah nu tung pa tungah na neih sunsun a pia ngam dingin na lungsim khentat in, ka lungsim khentat ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh vantung sumkholhna nget in nek theih lohna khat hi a, leitung sumkholhna zong nget in le mi gutate a nek theih lohna pen nu le pa tung bek hi. Ban tampite tu laitak bang pen ban met bangzah om, tu laitak bang pen bang om hiam cih leh ei Zomite sungah a khang lo mahmah stock, stock maw, million na billion na suah theihna. Ken tuate gensia lo hi. Ahi zongin ah i nu le pa tungah khol hoih pen hi. 2018 kum in ah Tuithang khuami hih lai-ah unau om Nangkap Mungte unau in a pa Khai Sawm Pau a sin nading cancer a sin laih kul ci-in ah ngaih bei-a lamet bei om om in Zangkong om laitakin Singapore ah dawpsak a, Singapore siavuante in na pa sin na laih nop leh dollar, US dollar teng khat kilaih thei ding hi a cih teh, a neih khempeuh zuakin sum leitawi in laih a, tuni dongin ah a pa Khai Sawm Pau dam lai hi, pa nei hi. Tang Nangkap Mungte unau in a pa tua zah it hi. Tunin bill tawh a teh theih ding hi lo hi. Mawtaw tawh, i mawtaw bill hau ing ei, ka inn bill tam lua, ka phone bill tawh bang tawh cih a kiteh theih lo ding beng na nu tungah om hi. Topa'n a zangsiam dingin ei a tate thupha hong pia ta hen. Hong nget teh, a nat teh, na billte ngaihsun kei in. Na neih lohte ngaihsun kei in, na inn zuak in. Nung mahmah in ah, a mi mangngilh in ah, a nu dam lo, a kal laih kul hi. A tanu in ama khat lakkhiatsak a, a nu kal laih hi. Ei hi leh bang i ci ding hiam? Bill tawh tehtak hi lo hi. Tangthu man mahmah khat Tuimang ah om hi. Hong gen ding hi, kei theih. 78 khawng hi in um ing. 78 hiam, 79 hiam. Pu Sian Kham si dingin hong kipua a, amah ko khua hi in ah, zi a thumna tawh Luangel ah teng in ah, Luangel ah a nat mahmah teh, ka pianna khua hong vui un, ci mawk ahih ciang a, pua in ah Luangel lui tung hi. Luangel lui pen siam ei, ken zong thei mahmah ding. Mi 60, ni khat ah mi 60 hong tuiphumna hi. A tun ciangin ah, a puaten, i pu pen kua in ah tun ding i hiam a cih teh, a tapa Pa Nang Suan Thang Suan ta in, ka pa kei in ah hong tun in ci in ah, ama in ah tun in, ama inn pan si in kivui hi. A sih in Pa Suan ta in ah sial lano sang khat val nei bek nei a, a neih tua bekbek om hi. A sih dih ciang vaikhak in, ka neih, pa aw, ka neih sun Zo ngeina ah sial mah minsang, minthangsak i teh ci in ah, minsang ci dektak hangin maw. Sei kha ngei sang a cih dan. Sei ka ngei sang ci. Tangthu man mahmah hi na. Tua pen a vaikhak hi. A vaikhak mah bangin ah, a gawh ding ciangin ah, ka pa in ko zong sial sang khat upa kici in ah, a zabo tan a ki a pha khat nei ta in ah, a pa hi in ah, Pa Suanta kiangah, Suanta aw, nang a nu hi in ko a pa hi in ah, ko a golzawi manin hong khek ning a cih leh, aman ko a gol theithei ut ing ci-in, tua sial khek in ah, kei zong pai hi ing a, a sial zong a pai hi. A hun hong pai toto, hong pai toto in tuate aman Pa Suanta in sial khat a sakol tawh khek a, tua pen hih laten thei ding, tua U Thang Khan Mangte maw, a sakol tawh khek in ka khua uah sial 40 a nei masa penpen Pa Nang Suan Thang hi. Pasian in thukimpih mawk ahi ve. Kosah hoih hi a ci kai kei a, a pa a bawlna Pasian in thukimpih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah kosah guan ni a ci kai kei a, a dam lai-ah i bawlna, a pa lungkimna, a neih sunsun a piakna pen tangtung hi cih tuni-in kong pulak hi ahi. Tua ahih manin ah bangmah tawh teh kei in sumkholna hoih pen nu hi cih tua a ngan. A gukna, nat ni dam ni hong pua zo den nu ahi hi. Tate nu puak mah nuamsa hi. Nu puak lo a hih ci a phak kuamah om lo maw? Tu laitak bang kei khat veivei ah sian kipua thei kai ve. Kei nungzangah ihmu hak mahmah e maw? A taktak a nu nungzang sang kei nungzang nuam zaw le kilawm maw? En leu cin nel metmet le kilawm e maw? A iang ken ka puak ciangah sinpih ziahziah e maw? Nu Vung Boih bang phawk liang ka nau sinte. Kei nau puak hong siam hi nung. Pasian huhna tawh kei siam loh nei lo e maw? Kei le kei a nau kisuan thei e. Hih lamate maw, amah guak a nau suan thei haksa mahmah dih ven, hih teng dong leu cin. Nih kisam de maw nau a pua dih no. Ko a liat ceh, a lette maw, a hih a liangin a khoh dih leh zah vawk e banah. A khoh dih kei leh lamah a i pua e. Maw nau hi te kisial e ve. Tua hi cianga i nat ni, i dah ni maw, i nat ni, i nu nungzang nuam pen hi. Nu nungzang kitel mahmah hi lamdang naungekten maw. Tua ahih maninah nat ni dam ni a hong pua zo den nu ahi hi. Hong tawi cim thei lo i dam loh ni, i nat ni cim thei lo ahi. Nu lote maw nau kem le cim pahpah e, pe pahpah e maw, a nu pe pahpah e ve. A hangin bang, a nu a thupitna dinga Topan a gelh. Nute in tate maw sun khat a tawi hanga ning lo e ve. Nu loten tawi leh, paten tawi leh, nai khat tawi leh zong hamham ta e maw. Lamdang phei khong na hiam bang hiam, a en leng la muanhuai zaw pengpang maw, pate phei khong. Nu pen bangzah thupi ka cihte pate ngai ken ka cih nai lo maw. Samson bang pen a nu phei tungah a kitawi lai-a bangmah piahtana om lo. Delilah a kici, Delilah khat i phei tungah a lup leh bei e maw, hatna khong bei e. Man nei vet lo hi. Delilah. Tua ahih maninah i gen nopna nu nungzang tate nuamsa pen hi. Tua ahih manin ei zong i nungzangah i puak loh hangin i puak theihna tawh pua ding hiam? Itna lak den ding hiam? A sagihna, tate tangin a nuntakna hong pia, hong sihpih ngam nu le pa bek a om hi. Samuel nihna a lian 18 a neu 13 ah, "Aw ka tapa Absalom, ka tapa, ka tapa Absalom, nangma tangin kei si taleng, si zaw taleng, Absalom, ka tapa, ka tapa," ci-in David kumpi in la na sa in na kap hi. Midang kamsiam khawng maw, kuaipihpih kei un. Khatvei hawh pak a kamsiam khawng pen baih lel lai ve. Ai a tawntung om khop a kamsiam ding pen haksa hi ve. Ei, kei a khualzin munten thei e maw. Tua hi cianga sihpih ngam taktak dingin i luang mai-ah hong om ngam kua hiam cih leh i nu i pa bek hi. Gen zom in gen pak ni, Nu Thang, khatvei mahmah nusia Nu Thang. A tapa dam lo a cih teh, "Aw, ka ta a kem ding a khoih ding kei hing," a ci lian hi ve. A dangten za leng, "Aw, hi maw, hehpih huai sia le tua bang a dam lo, zato pai lo maw, a gal pan maw, insurance nei lo maw, zatang ne lo maw," a gal pana lo maw, lo maw tawh a kihun na bei ve. Kua khempeuh mawhsak hi lo. A iang nu taktakin kei pai inah ka khoi ding hi, ka vak ding hi ci-inah a sihpih ngam nu taktak a hun ve. Nupa kingai, elo, nupa bel thu tuam khat hin, lawm kingai nangawn maw kisihpih ngam a ciang zuau bek hi ve. Na um kha dih ve. Bang lo khat a, a khat, a kiten mah bang lo khat a khat pai le maw, aman a khat zong a dang mu ziau dih. I Zo tangthu khat om mai ve. Kisihpih ngam cin khatte bel mansuang pan tuak khawmin kisihpih cin maw tuin tai. A khatte kipan leuleu in lawm tuai leh nang tuak masa uh a cih leh a numei tuak suk pah gun sungah tuak ciang kipek gawp a pasal e kei dia bang bel ngap keng ei ci ciahsan viven ci mawk e. Kisihpih ngam om lo. Nupa zong maw kisihpih ngam i cih ngaungau hang maw khat si leh khat in a dang khat kipan e maw. A kisihpih ngam pen India gamah minam khat hi a, William Carey inah hiam aw khat inah missionary sem kum 6 sung a si zung teh pai khawm lo. Tua hi kei leh tua nangawn zong a numei ahi a pai masak leh a pasal tawh pai khawm lo. A pasal a pai masak leh a sih leh a zi tawh vui khawm a hing lai pia. Tua bel kisihpih ngam taktak hi. Ai a ngeina hoih lo maw. Pasian thu lak tawh kituak lo. Tua hi cianga a taktakin eite nuntakna ah hong pia, a pumpi, a lungsim, a neihsa hong piakhia ngam, hong sihpih ngam nu le pa bek hi cih tua i tel ding tua hong gen lo. Tua ahih maninah Absalom inah a pa langdo mahmah a, a langdo mahmah cianginah galkap tampi tawh kuan a, ahi zonginah kido ta, galkapte kido a pai ding cianginah ci ni, David in a galkapte, Saul in kumpi David a galkapte sawh a pai ding ciangin, tangvalpa, ka tapa Absalom na dawm un maw ci. A sih ding na sa lua. Si hi cih a tom gen leng kamsangte a pai ciangin na na sim un. A pai ciangin a tapa a sih ciangin bang ci hiam cih leh, Absalom aw, nang tangin kei si zaw leng maw ci lai hi. A langdopa. Hih thu ah tampi tak om hi. Nu le pa langdote maw, singhiang in khailum kici ve. David pen, elo, David, Absalom pen. Nu le pa langdo pen lauhuai mahmah. Khansih ci maw Lai Siangtho. Tua hi ciangin tuninah hih munah nam nih ka mu a, a tua gen dingin ka sau dei maninah a pa itna kong gen nuam hi. A nu itna ka gen nuam hi. Ama tang si ngam hi. Giatna ah kum khat a ni khat bek nu hi lo hi cih hong pulakkhia ing. A tawntung i nu hi. Ni khat i ulim bawl tawh a pha in kingaihsun kei in. Tavuan zo cih bang, Maikum nute nite hong ho kik ning aw ci lo ding ve. Hi lo maw le? Khat veivei te maw, a diakdiakin bel i nu a kem a khoi i upite bel thupi ngiat leuleu. Sun tawh zan tawh omkhawm hin a nek a dawn khempeuh amau a dia buai pe ve. Ei a omkhawm lo a inntuan innlakte bang kum khat a khat vei khawng ho lauh in, nu ni a a limci mahmah khat guan in, maikum te guan kik ning aw ci-in, kum khat a khat vei nu thupha hong kia lauh leh nang zong hawmthawh ding nei ve. A tawntung a nu thupha a deih in, a hiang a nang a lampi hawi sial lo, bangci ding, lem lo maw, piang vet lo. Senpio takei he ha sawk a cih ta dai tua te pawl. Aina, tua hi cianga tunin nu ni bekin nu ho kenla, a deih guan kenla, a tawntungin i nu ahi lam phawk in. Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah, khut beng zel ni. Nu in thupha hong piak theih hun om hi. Nu in thupha hong piak theih hun om hi. Ka gen ni, nak gen ni, tutkhopna zong gen ni. Singgil suanggil bangin ah to lo ding hi. Kei tuni bang ka lam hang ka lungsim a suahtak lohna khat hong gen ning. Zani zanin ka upipa a si dektak ahi ve. Huih kham lo, nak zo lo. Oxygen tuan man kei le a bei dih hi cia. Hih lai Muangte pa maw? A tan dektak hi mawk kei. A dam mahmah dinga ka tuat. Hih za huih tam a man huih kham lo cih pen nidang in ah Pa Muan Lian in Malaysia a pa om in ah, ka pa in huih kham lo a, thu ngetsak un, lamdang sa ing, leitungah huih za a tam a, nung ziahziah a man kham lo sese a cih kammal tu dong ken phawk hing. Tua pen zania ka zak cianga ka lungnuam lo maw? Tua ahih manin ah i nu i pa sing bang suang bangin gil lo dinga, to lo dinga hong beisan thei hi. Thupha na dawh theih lai hun nu tungah om hi. Tua manin ah bang pan a hong kipan hiam thei keng, Lai Siangtho ah zong mu keng, Zo ngeina ah zong mu keng, a sisa pa han nu han ah thupha dawh in tai hi, pai hi cih pen koi lai pan hong piang cih thei lo hi. Mawhsak tuan lo hi. Ahi zongin ah hihte in a nu tungah khutkhial ngei maw, kisuanna nei maw, a pa tungah khutkhial ngei maw, kisuanna nei maw, mawh a sutsut uh, thupha a dawhdawh uh han ah cih pen ka lungsim ah ngaihsun ing. Amau ka mawhsak tuan kei hi. Ahi zongin tuni-in ah han ah thupha om hi cih Lai Siangtho ah khat zong om lo hi. Jesu nangawn a sih khit teh han ah thupha om lo, amah paikhia hi. Thu-um mite zong han ah thupha om dingin ken ngaihsun lo hing. I sih khit teh Paradis kitung hi. Han ah thupha dawh kei in. Tu laitak Tuimangte a kidem uh han suang hi ve. Kinak dem lua. Cuipia khawng hi ni. A dam lai cuipia sungah lumsak zo thei leng maw cih huai hi. A iang tuate mawhsak keng, kei zong a pan hing maw ka pa. Ka pa pen a sih teh lei sungah a na kha sangin a cin tosak in taihciangsak e. Tuate ka mawhsak hi lo. A ianga tua han ah thupha om hi cih pen koi lai pan piang? Zo ngeina zong om lo, Lai Siangtho zong om lo. Tua la thupha dawh theih nading zong om lo. A nuntak lai-in thupha dawh theih bek hi cih tunin kong pulak hi. Halleluiah, khut beng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Thu-um mite kha Paradis om hi. A nuntak lai-in ah thupha dawh in. Ho siam in, bawl siam in, ho sia kei in. Billy Graham zi han va phak ahi ve. Tua a minthang mahmah Billy Graham, leitungah sum zong hau mahmah. Sangsak zaw tuan lo, leitang, lei tawh kikimsak. Ciaptehna pi nih, pi nih cih tan khawng in ci maw? Pi nih pi khat tawh a zi han a min at ziau. Hiah om lo hi ci lai. Lai Siangtho bulphuh maw? A bang hih za minthang ei, a zi zong limbawl kei tak kei cin ngaihsun kei. A library ka lutsuk a leh a man at e. A zi zong om lo ci a man tel luai maw? Ama telna maw? Tua hi cianga ka cihnopna ah amah ngaihsutna zong hoih ei, ngaihsutna zong hoih. Han bawl hoih kei un, bawl sia un, thusim un, thusim kei un a ci nuam kai kei a. Hana thupha dawh cih pen koi lai pan pai cih pen manpha lo ding hi cih Lai Siangtho a zah le Zomi ngeina a zah a ken a umtak ahi ve. A nuntak lai a bawl lel ve ci leng pawlkhatte bel nu thei lo, pa thei lo om ahih manin tuate adingin lem lo hi. Ahi zongin ah tuni-in ah ken ka genna nu dam laite in ah a han hanciam kei in. A han a sih nungteh han pai ding hanciam kei in. Han ah hiah om nawn lo hi. Paradis om hi. Thupha a nuntak lai na bawl zahzah kisam hi. Sawmna, na pianna nu pen nu tawh tehkak, midang nu, mi nu tawh tehkak ken maw? Hih pen kisam mahmah hi ei. Kitehkak nuam mahmah e. Do zong cun tha, tha na te ken tui dawn ning ei. A kei keu ve va om mawk di cih zen. Na pianna nu pen mi nu tawh tehkak kei in. Kei zong hih ka thanemna hi. Tehkak kei ning a ci. Ka laisai mi nute in a tate tua ci hi a, tua ci pattah a, tua ci a. Mi nute hoihna simsim thei ve. Ka nu bel tua ci, tua ci nik teng le zong sawisak lei lai ci sese maw? Aina. Tua hi cianga nu tungah lungkim lo. Mi nute khami thei mahmah a, kei nu bel khami vet lo. Mi nute lamhat mahmah in kei nu bel lamhat lo ci sese. Tua lama pai lo ding. Tua lama pai lo ding. Nang nu siatna teng gengen te, nang nu siatnate gengen ta zongin a buaihuai mahmah, a gengente ta pen a buaihuai mahmah ta hi lel hi kici ve. Tua hi ciangah tunin i nu hoihna lam gen ding, a kisapna gen ding cila bei lo ding, ei zong tua bangmah ahi ve. Tua hi cianga nu tungah lungkim thei lo hi ci tua bang mite maw? Vaiba khatvei mahmah lai in kikhah thupi sa hi. Tu laitak Bill Gates pen a zi tawh kikhen dinga a buai mahmah lai a thu ahi ve. Democratic te ci sese kei nin maw? Bill Gates. Cih sese kul lo ve cih dana maw? Sese aw cih dana. A zi tawh buai mahmah mihau hin maw Bill Gates tawh. Lai at inah a zawnga na suah leh nang mawhna hi lo a, a zawnga na sih leh nang mawhna hi ci. Khat in thuk inah single a na suah leh nang mawhna hi lo a, single a na sih leh nang mawhna hi ci se. A zi tawh kikhen nai cia maw, single ding hi tai ve lawmpa pen. Khat in thuk geu ve maw? Tua hi cianga ei maw i suah dana i suah pen i pai pen ahi ding mai ve. Zawng i suah beka puan silh lo a kisuak pah maw? Puan silhsa a suak na om vua le. Lukhu khawng khu ve pah maw? Om vet lo ven. Khedap khawng bulh peuhmah leng maw, nuten thuak zo lo di ven. Tua kawmah khedap tawh suahkhiat ding bel nute hong hehpih huai lua uh teh. Tua hi ciah ei mailam ding pen maw, nute i hanciampihna sangin nangman hanciam zaw in a ci ve. I nu mawhsiat lo ding. Ei thuman loh khawng maw i nute mawhsiatsiat lo ding. I sanggamte thuman loh khawng i nute mawhsiatsiat lo ding. Kei hing ci thei ta ding. Kei a kisam zaw hing ci thei ta ding. Topa telkim dingin ei tate thupha hong pia ta hen. 11na, ei dinmun tawh, ei dinmun le nu dinmun kitehkak siam ni. Hi leuleu ve. Hi la kitehkak siam ding. Nu, dena mi nu tawh tehkak lo ding. Tun ei le nu tehkak ding. I nu ei sangin siam lo, pil lo zaw maw, nasem khawng gina lo zaw, hat lo zaw, kicing lo zaw ahih leh na nu mawhsak tawngtawng ken la, a lai sai. Kei pen ka nu sanga gina zaw hi mawk ing ci-in la, na nu pahtawi in la, nang lungdam in. Khangluite in bang gen hiam cih leh, man tawi lei kei va. Tua ei hia khualama be-ik hena kia, be-ik lawmta khuak taite hi lawm lo. Ci khin nai lo ma maw. Be-ik umna nahkia kici om ahi ve. Nahkia pen kawi in a tua maw, a tang zehzah a pawlkhat om den ahi ve. Tua hanga vangtehten, kawi song aw, hih sing aw, hih mamtak hi kawi song ho aw, a ci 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 maw. Hih sing mamtak hi kawi song ho aw ci maw. Mamtak hi ci zah khat kawi ci maw, tua a gel a cihna hiam thei lo maw. Tua hi cianga i nu a ginat lohnate pen nang ko nading hi lo a, nang na ginat zawk leh, aw hih bang nu sung pan kei a gina zaw a, Topa in hong lamso, hong lamso ci, hong lamto leh nu in hong pattah hampha lua ing ci a, nu tungah lungdam ko. Bapite tua ei pawlte kuaita Mizo gama, Nu Khan Dah i tapa bang hita. Khai e. Mizo gamah palik buaina, galkap buaina. Palik bu mata. Kap Thang maw. Amah palik buai ve. Hun khat cianga a nu simmawh het lo. Dai pi a mel pen hih ci et inah, ei muh dan maw, ci ni, mu lo. Ci ni. Tua pen a officer pihte kiangah paipih in, sam in officer te pihte kiangah a pai leh, a lah leh, aw, Thang, Thang a, nang hih bang nu sung pan pianga, khuata pan pianga hih zang na tun pen thupi hong sa lua ing ci-in tua pana aman min ngah ahi ve. Ei pen i nu ite gina lohna khawng om leh tuancil nuam e, bawlsia nuam e, maizumpih lo e, mawtaw tawh vakpih ding khawng bel ei hi kei maw, mun dangte deih lo thei e maw. Namsia luate tawmkhat, tawmkhat ci se maw. I nute khawng i uh cih ding nam hi lo e. A namsiatnate phitphit tawh namtuisak ding. Halleluiah. Aina. Nute namtuisak ding Topan thupha hong pia ta hen. Nu pen bangmah tawh kiteh thei lo. Nu pen bangmah tawh kiteh thei lo. Nang tawh kiteh kak inla, ama sang a, a sang zaw dinmunah hong tun leh lungdam ko in. Lungdam ko in. Tua lo a nang sang na, nu sang na niam zawk zenzen leh ka nu in pattah lo ci kei in. Nang ginat lo hi zaw hi. Tua ahih maninah na nu mawhsak tuan ken. Nu dinmun ciang na tun zawh kei a leh, na ginat zawk kei a leh, na nu mawhsak ken, hong tua cih lo, hong tua cih lo cih ngaihsun ken, nang a thumang lo hi zaw hi. Nu le pa thumang na lawh pek kici. Nu le pa na hoih lo hong gen ngei lo ding hi ve. Tun ei zong hih lai-ah tute tamzaw ta sang pa, pa dinmun a om tampi tak om hi. Hih ken aw i cih teh a hoih i hilh taktak e. Pilna hoih tak sin in aw i cih teh i deihsak taktak. Tua man ken teh hih ken pai ta. Sin vo hi ta. Ka thu mang vo ci ta. Mang nuam lo. Hih ken ka ci ve le bang ci na ya. Hi lian ai ve. Pai ta. Pawlkhat pen hih ken ka ci ve le cok ci mah lo. Hih ken ka ci ve le sia khut pai masa maw. Pa deihsak dan pen hi mahmah lo. A tawpna minpi tawh ei om kem zen zavung tua khong hih kei ve. A min ei maw i nupa ten i min piang lawh leh heh lua hi ta ve. Heh lua maw. Tua lo a hih kei o hong cih lai mang ziau ding. Mang ziau ding maw. Minpi tawh hong lawh taktak te bel Changmuan Khai khong i kicih gawp ciang bel heh lua hi ta ve. Tua hi cianga hong dam cih lai thu mang ding. Thu mang peuh leng ei nu sanga pa sanga dinmun sang zaw dinga Topan thupha hong piak nopte ve. Nu le pa deihsakte hi. Tua hi ciang ei le nu kitehkak ding inah mawhsak ngei lo ding. Amau sanga din zaw sanga i om le i nute lungdam mahmah hi. Tua pen i nute i mawhsiat nading hi lo. I nenniam nading hi lo. A san toh nai ve. Ko ka innkuanpih nu inah khat hong hel dih. Na khat le den ciang aksa tui khawng a ka he haipi khat pia leng lo dia. Mawtaw pen amah back camera om e. Kei zat le Kamlun zat maw back camera om lo. Et tantan mah kul te maw. Hawl, ko ah hawl le nuate bel nuam kei maw, et tantan kul in a sise maw. Khantohna e maw, khantohna lam kidem te tua bel. A hoih lo lam kidem lo ding. Ahi zonga a hoih lo hawl cianga simmawhna zang lo ding e. Simmawh lo ding e. Bang hang hiam cih leh a kikhangto maw, i nute zong maw, ei sanga a hat loh zawk, kam zong khum mel lo. Pawlkhat nu bang pen tumi ei muai e maw. A iang tua mah a kem ding e maw. Tua pen a thupi mahmah hi. A hoih mana i it le a hoih mana a it hi ve. Bangmah a helh lo a, a mat laitak na itna in ah itna man hi bek hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. 12na, nu le pa kaihkhop hun ahi hi. Nute pate kha hawlkhiat hun hi lo hi tuna. Khristian ngeina. Lawki ngeina, lawki ngeina pen a deihhuai loh dan. Gamluah khawng kituh. Neihsa khawng kituh. Luahtuan dingten a luah ding uh inn ngakte si nai lo pia hawlkhia. Tam mahmah. Ahi hang tu-in ah nu le pa kaihkhop hun hi. Nu a tai thei zong om hi ve. Nu a tai thei zong om hi. Pa zong a tai thei om. Gen le a kilawm kei tam maw, ken pa tai thei maw, ka vengte uh khua kam lai na. A zi in, "Pai, pai, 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 pai," ci lele. A pasal tai cia maw. Gen leng la kilang lo dina. I ngaih kik teh, lawmten mudah ven cia cih khat om de cianga. Tai thei. Kaihkhop hun hi. Bangzah in kigen hiam cih leh, Sia Do Khup in khatvei nu ni a thugenna om ahi ve. Ka pianthak zawh khit ciangin ah ka nukik nangawn ka sam a kaina ka omsak hi ci. A nukik maw. Khuapihte Khup Khan Pau, Khup Khan, tua kamtam mahmah Khup Khan Pau mai mah tawh. Kamtam mahmah khia om leng. Ei pau dih hong phal lo liang khat a sun khua pau zo khat hi na. A zi ma in ah, a zi masa ma in vaivette tawh kitengin a zi kik tawh ta nei leuleu in, tuate pen Tedim ah teng cin. Tua Khupkhan Pau zi kik tawh a taten a pa mak a nu masa Tuimang pan samin Tedim ah thaisa sak hi ve aw. Thaisa cih pen na semsak vet lo, nisimah an nek ding a khom zah ding pia, a nu kik uh dondah ci ngai ve. Tel mahmah dingin maw. Amah tua a tate nangawn maw, tua zah a sam hi maw. Tulai nu i siam pen a tam mahmah ta hi. Etteh tak sang muanhuai mahmah ci tu dong a nuntakna uh maw, kikhuasak dan uh. Tua i cianga thupha nih ngah mawk hi. Ama nu masa thupha, ama nu taktak thupha ngah hi. Tua ahih manin nu le pa hawlkhiat hun hi lo a, kaihkhop hun hi. Topan thupha hong pia ta hen. A kaikhawm lo hi lo a, kei cihna ah a hun pai a kong gen ahi hi. Hih kong gen ciang ei teng mawhsak hi lo in ah, i mailam a i ta, i tusawnte in a ngaih ding zong ka deih thu hi. America ahih manin America ngeina khempeuh pen hoih lo hi cih khangnote zong theisak nuam ing. Nu le pa vak, Topan thupha pia hi. Vak un. Kum 60 khawng a phak khit teh na semsak lo ding, a sep le ama ut a sem hi ding. I tate na sem kei in hong ci leh a kisem nuam tantan ding zan hi zaw ve se maw. Na sem hong ci leh a kitu nuam ding hi ve. Kei bang America ka tun ciang ka pa ho in ah, "Pa aw, na sem ken aw," ka ci leh, thanuamte semsem e maw. Sum pongman khak ding hing, kha khat teng khat sangsak ding hing. Mah zong nuam mahmah hi ve, kha khat teng khat sang ding cih mawk pen tua lai khat sum pen tua zah, uanthante a tua zah hi cih a man tuat pahpah e maw. I nu le pa zong lungdamna ding tuat siam mahmah hi, tate bawlna maw. Tua pen ka u in zong ka cih leh ka laisai, i pa bel lo kuan semsem in ah huan khawng bawl in ci e. Tua pen ama ut thu a lawpsak maw. Na sem ken, ei bel na sem ve, thadah si cia ci leng bel kilawp vet lo e maw. Aina, thadah nong cih veve ka tuk e maw. A nek ding hong thadah lai e maw. Mah heh kei vak in ah, ya, hih lai ka Pu Suan Deih Khual bang uh pen Tonzang ah Sia Piangte tawh om lai a, amah bel thunuam lel maw, a za zong amah nuihsan lel de. Man mah, man mah mah e, ci de maw. A innkuanpihte in hehsak le maw, meh teng ne khin pahpah ci e. Hehsak muai muai lo. Hih lai bel phamawh lo e maw, meh khing tam lua i siang a, meh ne khin ding kisam luan. Ton hih Kawlgam khawng a meh khawng hih ciacia i hawm in a, a man tuat thei ei ciang a hehsak le bel kitom vet lo maw. Zong pau vet lo, meh teng ne khin. Lauhuai. Lauhuai veve. Tua ahih manin ka cihnopna, i nu le pa maw, tua danin hih leng na semsak lo ding. Mangkang ngeina khawng en en lo ding. Pasian ngeina en ding. Pasian zia tawh nu le pa vak ding hiang. 13na, nu le pa muh, nu le pa mun tuh ding hi lo a, ngak ding ahi hi. Ka cihnopna thuneihna hi ve. Innkuan sung thuneihna hi ve. Nu le pa in ap hun nei veve maw. Khatvei teh nu le pa theih lo a lengmang zak gawp cih khawng om. Tate zong tun na vak vua leh pate, den a cih bang a pate kiangah gen ding zong haksa no sa e maw. Ei zong tua mah no mah a i thuaksa i ven. Kisam nei leng, "Hei nu, sum pia ve, sum pia ve," ci. "Na pa kiang ngen ve," ci. "Nang na ngen kei maw," kici e maw. Ei nu tawh kinialnial e maw. Ai na. O, tua khawng i thuaksa i ve, khualam a deih nei leng zong maw, lawm ngai leng zong, "Nu, kei tua tak kingai," ci se maw. I pa kiang kici daidai ngam lo ve. Ai na, i pate in bel ci leng laksak pah dei ciang a maw. Ei la, pate na zak le bel la dih hi lian maw kei ciang a. Tua cianga tunin hih lai-ah i omna zong i vakna khong maw kitheihsak huai. Bang hang hiam cihleh mawtaw tam lua, bang lo khat hileh kigen thei lo. I nu in la thei lo, i pa in la thei kei mawk leng, a koi ci a, hi ci dia maw. Pawlkhat vak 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 in ciah hun na mel thei lo om mawk ai ve, hih America gam sungah. Tua banga nungta lo ding. Nu le pa vak, i vakna nawn theisak ding. I sum ngah khong theisak ding. America dan hi na kha sum khong kidot kul kei ci, ci lo ding. Pa aw, nu aw, tua tung maw ka nasep ka ngah thak a, ka naitha tua zah ding hi, ci ding. Hong hawm ning aw, ci lo ding. Nang zek in aw, ci ding. Halleluiah. Pawlkhat ten hawm nuam lo ve, ngah zong theisak nuam lo, ban khawng nei tuam neih khial khual lai. Kheu khau zen. Pawlkhat a ban tawh lum kheu khau zen. Tate. Tua hi cianga nu le pan sum haksa cici thei e. Innkuan a na sem liailuai nu le pan sum haksa cih pen tate hang hi maw kai ve. Tunin tua bang lo ding Topan eite thupha hong pia hen. No a ding tate, nu le pa in tate a ding pen i ngah sunsun hong kikholsak hi ve. Tua ahih manin ah nu le pa dinmun a sumkhol a kithalah kei lo ding, na sem dingin ah panghuan ding hi hang cih tua gen nuam ing. 14 a tawpna ah hauhna tawh kilei thei lo nu le pa hi. Bangzah ta na hau zongin nu ding a sih khin leh lei thei lo hi teh. Na zon hangin zong mu lo ding. Dena sanggampa Michael Ding lasak thupi mahmah hi. Zon theih hi lo maw? Paih theih, lei theih hi lo. Mi nu pen nu i cih hang i nu taktak hi thei lo. I nu taktak mah ei nu hi mawk hi ve. Na hau mahmah zongin ah na nu in hong nusia khin leh gam khat na lei zo zongin na nu lei thei lo ding. Zon hang mu lo ding. Han na tawh hang zong mu lo ding. A han a na kah hangin zong hong dawng kenteh. Thupha zong om lo tangtang kenteh. A om le zong them tilik khawng om le lenteh. A nuntak lai bawl phoih in zong thei lo ding hi teh. Itna tawh a kilam innkuan in a nuam penpen innkuan ahi hi. Nu itna pen eite itna sangin lianzaw hi cih phawk tawntung ni. Topa Jesu in nu itna a nei kimciat dingin thupha hong pia hen. Amen. Nuni i gen theih tua teng hi hen la, Topan a za a ngai mi online pan ahi zongin ah hih sung om khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. I vekin dingto ding hi hang.